Cewek cakep banget tuh no. Lagi beli boneka. Ci, rambutnya merah-merah kayak ikan cupang. Parahin dulu kali ya. Kenalan ah. Lucu banget. Lah. Lah masa milih boneka yang gedean? Waduh. Ini mah bisa-bisa bayar gua. Botok begini sih. Oh, si Mila. Emang kenapa, Iya. Pok? Biasa. Utang ya? Sama sayur aja kagak dibayar-bayar, utang gue udah 2 bulan. Mana turun ya? Sayurnya nggak dibayar juga, kebangetan banget. Iya, Pok. Itu surat lagi, Pok. Gimana ya, kok gue jadi serba salah ya? Kalau begini caranya mah, gue agak pinjemin dah. Jangan diangkut dulu. Action, action katanya. Woi. Copet dah gue. Baru gerobak jalanan. Ya aku masa di lapangan. Duh. Ini orang bolak-balik. Ada si Kubil. Iya, Pok. Lu mau kemana? Sini dah. Ada apaan? Ya, gua ada kerjaan buat lu. Lu mau kagak? Kerjaan apaan? Dari tadi orang sih kita perhatiin mondar-mandir mulu. Kerjanya berat nih, lu mau kagak? Ah, gogah kalau gotong-gotong pasir mah. Lu sih semen. pasir gotong, gua aja lu gotong. Gogah. Lagi. Badan udah kayak gitu digotong. Emang apa sih Bil? Gua seksi Bil. Seksi, masa lo ya ampun yang gotong Ayo lo. gua begitu mau gua. Ayo lah Bil, lu mau kagak? Kerjaan apaan dulu? Utang, lu mau kagak? Utang. Iya. Ininya gak? Ada, tenang aja, ntar gua kasih dah. Bener nih. Bener. Berapa persen? Ya, berapa ya? Tergantung lu, kalau lu bisa, ntar gua kasih. Tergantung kita. Kita jangan digantung lah. Ini jemuran. Tenang dah, ntar gua kasih lu 200 mah. 200.000? Iya, gua Bener kasih. nih. Bener. Emang utangnya yang berapa ngomong-ngomong? 1,5 juta, Bil. Gua lagi butuh banget ini. 1,5 juta? Iya. Ini utangnya yang utang siapa? Orangnya? Pemila. Pemila. Iya. No, rumahnya di sono no, Bil. Nomor 17. Lu tanya dah. Orang Udah mana sih? Lu ke sono no, ujung. Lu tanya dah. Semua Ujung. orang tahu aja. Lu tanya. Lah ujung kan masih ada belokan lagi. Lah kagak, itu udah ada nomor 17-nya. No, yang pagar hitam no. Pagar hitam, orang sebelah pagar merah. Iya. 1,5 juta. Iya, lu gua kasih dia. Itu alamatnya bener ya? Bener. Kalau bisa jangan 200, Po. Ya, Bil, lu gimana sih? Gua lagi butuh banget ini. Entar dah ya. Tambahin dah gocap lagi. Ya, Bil, lu ayo waktu aja dah, ntar gua tambahin ya. Gua lagi butuh banget ini. Udah. Ya. 200 ya? Iya. Bener nih. Bener. Nggak bohong kan? Kagak, ngapain gua bohong sama lu? Sebakul, oh, sebakul. Serial, Baba dan Kubi. Lah, cewek cakep banget tuh no. Lagi beli boneka. Ci, rambutnya merah-merah kayak ikan cupang. Parahin dulu kali ya. Kenalan ah. Cewek cakep nih. Lucu banget. Lah. Gila, masa milih boneka yang gedean? Waduh. Ini mah bisa-bisa bayar gua. Ya begitu makanya mata duitan kali ini. Jadi dah. Ah. Mendingan gua ke rumah si itu nih tuh. Raja utang tuh. Kok gua lagi kesel banget ya. Utang itu belum dibayar, janji seminggu sama gue. Tapi udah sebulan gak ada kabar. Kok gimana kita kagak mau kesel ya, Po ya? Iya sama, mau gue juga begitu. 3 hari kata dia mau dibalikin 3 hari. Ini juga udah lewatnya udah jauh banget, belum juga nongol-nongol orangnya. Oh ya Allah, kita keselnya lagi nih Po ya. Hidup posting di Facebook itu belanja di mall. Emang makanya jangan ditagih aja, galak banget, udah kayak anjing hater. Sebel kan ya? Mobil tuh. Iya tuh, mau kemana tuh dia? Gimana kalau kita nyuruh dia aja? Siapa tahu bisa dapat. Iya, oke deh, setuju. Nyuruh dulu ya. Bil. Eh, Pok. Mana Apaan, Bil? Pok? Biasa kita mah, apaan aja kita kerjain. Lagi utang. Kenceng dong, Bil. Apaan nih kenceng? Betis nih kenceng. Jalan ini tadi capek banget. Bil, sebenarnya gue juga mau ngasih kerjaan sama lu. Iya. Giliran kerjaan kagak punya, sekarang numpuk mau ngasih kerjaan. Kerjaan Enak apaan, ntar Pok? dapetnya double-double jadinya. Iya sih, bener. Cuman kerjaannya apa dulu? Berat apa enteng kita kan kagak tahu. Enteng, kerjaannya mah enteng. Cuman buat itu doang tuh nagih utang. Lah, lagi utang. Iya. Lagi utang sama siapa? Mau nggak lu? Lah ya, kita lihat dulu lah kok. Mau sih mau. Yang penting mah kan ya. Ya, Paham gua kali. ngerti dah. Gua ngerti pikiran lu kemana. Tenang, dah. Ya, nggak usah khawatir urusan gitu lah. Nah, kalau begitu kan gua udah paham berarti. Itu mah tenang Paham aja. gua, sama lu apaan sih nggak dibikin begituan dulu. Ya, jangan begitu, Pok. Emang iya. Ya semua kan butuh, ya enggak? Iya, oke dah. Iya. Beres. Ngomong-ngomong, nagihnya ke siapa? Oh, no, pojokan sono. Nomor 17 no. Masa lu nggak tahu? Ratu sih, Bil? utang. Simpo Mila ya? Nah, kok lu tahu, Bil, namanya? Lah iya, ini saya mau ke sono ke rumah dia. Oh, lu mau ke sono, lu Lah ngapain? iya. Lu ditangin juga. Bukan, saya dapat kerjaan dari Pak Upil. Upil. Ulpi kali lu. Oh iya, maksud saya itu. Soalnya saya nggak bisa ngomong Ulpi. Lah itu lo bisa nyebut Kan Ulpi. cuma contoh itu. Iya, sama aja berarti bisa lu. Eder kali lu. Ah. Aduh. Yaudah, kalau emang Empo nyuruh saya, tapi kan paham dong. Ya, kita tahu kita mah gampang deh beres dah. Gua tahu banget otak lu kemana arahnya. Jangan Beres, begitu, beres. kok. Itu. Iya, tapi Kelihatan dari muka lu. Wih, lah, kayak koran kali mau dibaca. Emang. Tapi ngomong-ngomong berapa duit nih kita dapatnya? Ya dapat ntar dulu, lu berhasil dulu, berhasil kagak lu? Lah, ya emang Bu utangnya berapa Udah, duit? pokoknya lu tenang aja. Nih, Emang Bu kalau utang sama berapa gue duit? nih ya, sama Iya. gue nih, dia udah banyak sih. Berapa? Cuma 2 juta. Lah, Mpok. Kalau mau gue mah sejuta doang, tapi udah lama banget belum bayar-bayar. Gua gimana ya? Ya ilah. Udah sabar banget lu. Lah bukannya begitu, Po. Sabar, pantat sampai lebar kali. Aduh, kagak buka ntar. Makanya, Po, bukannya apa. Iya, Bu. 2 juta sama sejuta jadi 3 juta, bukan sedikit, atuh. Nona kok Ulpi berapa lagi dia? Dia kalau nggak salah 1,5 juta apa 2,5 juta ya tadi ya. Banyak banget. Makanya saya juga lupa ini. Tuh. Tapi kalau emang ini ditugasin buat saya, ya udah ntar saya sekalian ke sana nih. Ah, oke dah, kalau begitu saya ke sana dulu ya. Ya, cepetan ya Bil ya, jangan lama-lama. Ya iya, Po, tenang aja, yang penting mah beres urusan. Ya, tapi pokoknya Semoga berhasil. sudah benar-benar. Oke deh, Ya, saya ke sana ya. ya sip. Dadah, Po ya. Yuk. Mudah-mudahan berhasil ya si Kubil ya. Biar Iya, kita iya, itu enak mudah-mudahan dah. sih. Iya, butuh banget itu duitnya. Capek banget, Grab nggak mau masuk gang lagi. Tapi nggak cuma-cuma sih. Belanja ke mall, muter-muter 3 mall, akhirnya dapet juga nih. Iya, gua kan belum pamer nih. Kalau nggak pamer nggak asik dong. Ah. Sama kayak dia. Bagus juga nih. Tinggal gua posting nih di Facebook sama IG biar tetangga pada sirik, bodo amat lah. Udah, alhamdulillah. Tuh, main juga nih. 3 orang. Rumahnya belah mana sih? Kayaknya masih jauh kali ya. 3 orang. Kalau serang 200.000, 600.000 gua dapet. Coba tiap hari begini, bisa beli motor gua nih. Tapi ngomong-ngomong tuh orang kayaknya buset utangnya banyak amat ya. 1 juta, 2 juta. Buset dah. Samperin dulu dah kalau gitu. Buset. Sekali mendayung, 3 pulau terlampaui. Buset. Tapi dia ada yang kurang apa ya? Ntar aja deh. A few hours later. Aduh, si Kubil kemana ini ya? Lama banget. Masa disuruh sampai berjam-jam. Duh, si Kubil mesti diparahin ini. Ditelepon gak diangkat-angkat. Aduh. Lah, kok mau pada kemana? Kok Ulti ini? Kita mau nyari si Kubil. Mengapa? Kubil ada apa si Kubil? Ini. Nah, tadi nyuruh dia. Nyuruh nagih utang, ya. Sampai sekarang gak ada kabarnya. Iya, lama banget. Oh iya, tadi si Kubil juga ngomong sama ayah nih. Katanya, Mbak Ulfi juga, ya dipinjemin juga sama si Nila ya. Iya, saya juga. Sama berapa duit itu kok? Saya mah 1,5 juta doang. 2 juta kok. Banyak Saya 1 juta sama saya. Banyak banget. Lama banget lagi. Belum bayar-bayar juga. Ayo, Ayo, kita ke rumahnya yuk. Ayo, rumahnya aja. Takutnya si Kubil apa lagi sama. Ayo deh, kita lihat. Iya, Kubil nyebelin banget. Emang saya kesel banget sama dia. Ah, saya juga. Oh, nama kita lagi butuh. Mintanya mah melas banget sama saya. Emang. Ya, tukang sayur, utang, tukang bakso. Siapa aja Apa tahu diutangin ya? iya, nah, ya ampun. Bener-bener. Terus tuh orang. Berani banget sih utangnya banyak-banyak lagi. Iya, udah ngutang, lupa bayarnya lupa. Paginya itu susah. Ah, mana sih ini rumahnya ya? 18, 16, oh 17, 17. Lah, alang tuh. Ngapain itu dia? Saya. Wah, ini mesti gua foto nih. Laporin yang nyelonggeng nih. Ah, lama banget lagi HP-nya pakai error begini. Si gua foto nih pokoknya. Si gua foto pokoknya gua. Jadi bukti buat besok-besok kalau dia macam-macam. Lo ngomongin apaan sih itu ya? Besok aja ya, aku lagi nggak ada duit nih. Gimana ya? Lu tahu sendiri, bini gue Nyi Ronggeng. Sekarang dia nyuruh gue nagih utang sama lu. Lu bilang nggak ada, gimana? Ntar gue balik bisa diserampang sama dia. Balik bang, bang. Mampus utang lu. Ya elah, Nyi Ronggeng doang sih, bilang aja minggu besok. Gue bayar minggu besok. Lu aja nggak tahu siapa Nyi Ronggeng. Itu ngomong-ngomong nggak ada duit, bilangnya nggak ada duit, ini habis belanja ini. Nah, ini punya temen gua suruh dibeliin tadi. Dia nitip sama gua. Gimana ya? Tapi beneran itu minggu besok. Minggu besok gua bayar. Sekarang hari Jumat, Sabtu, Minggu, berarti 2 hari lagi. Iya, pasti aku bayar. Udah janji ya, bener ya? Iya. Takutnya gue begini, gue juga bingung nih mau pulang nggak dapet duit. Takutnya nggak boleh pulang sama Nyi Ronggeng. Ya udah deh, beneran tapi ya 2 hari lagi ya. Ayo bang. Iya. Enggak juga nih. Enggak. Ngapain tuh orang tuh? Buset. Emang enak lu. Udah dapet tuh fotonya. Besok gue bilangin Nyi Ronggeng lu. Misi. Iya mas, cari siapa? Ini, Neng. Rumah nomor 17 yang punya. Oh iya, saya. Kenapa? Ada apa ya? Ini Neng Mila. Iya mas. Buset. Lagi utang sama bidadari. Oh. Lah ini cewek kayak yang tadi di boneka gue lihat ya. Ah tapi bodo amat dah. Jadi malu gua. Ah udah entar aja lah utang mah. Yang penting gue dapet dulu nih. Cakep bener. Aduh, pinggir rumahnya. Aduh. Mas, kenapa bengong? Iya, Neng. Enggak sih. Ngomong-ngomong ada apa nih dari saya? Iya, enggak ada apa-apa sih sebenarnya mah. Kita duduk dulu aja, Mas. Oh iya, makasih deh. Waduh. Ini sebenarnya mah. Tadi yang kesini ngapain tuh? Enggak sih, kayak cuma main-main aja. Oh gitu. Ngomong-ngomong nih, Neng Mila tinggal sendiri atau bagaimana ini? Iya, sendiri. Saya ngekos di sini. Oh, ngekos di sini? Iya. Oh gitu. Tapi maaf nih, ngomong-ngomong, Neng Mila punya pacar belum nih? Kan kita jadi nggak enak nih. Kebetulan belum sih. Kayaknya nggak ada yang mau deh sama aku. Ah, yang bener. Ya botok begini sih. Ya Allah, sorry, Pak. Kekencengan ya? Ya, enak tenaganya kencengan mah. Sorry, ini kursinya nggak apa-apa kan ya? Set dah, yang jatuh abang neng. Bang, kursinya Kursi jelek begini mah neng, abang bisa banyak beli. sejarahnya. Sakit neng. Di bangku udah begini, taruh sini neng, ganti ya tuh bang. Hilang. Iya, nanti nyari duit dulu ya biar beli bangku baru. Tuh, berapa duit sih di bangku? Ntar abang beliin dah, baru bangku lah. Boleh. Pabriknya. Abang kerja maksudnya pabriknya ntar. Neng, Bikin kursi ya? kagak, bikin kursi pelaminan kita. Bisa aja. Waduh, si Kubil ngapain? Banyak didudukin banyak cowok ini bang kursi. Waduh, udah kalau begitu abang dulu lah. Lu mau kasih orang. Abang, ini deh mending deh. Boleh. Yaudah, yuk kita suruh aja, yuk kita suruh duduk aja. Wah, saya pakai apaan ya? Oh, ini ada nih, ada sapu nih. Oh, saya ambil dulu nih. Ayo, duduk. Udah, terbang nih kita abang aja deh. Neng. Aduh, Udah beres kerjaan lu. Apaan sih ini orang? Kerja malah pacaran. Siapa yang pacaran sih, Pok? Ngapain lu? Lu kan gua suruh ngutang, ngapain lu bodoh begitu? Lu kok kesian banget Tuh sama bapak kita. Kagak ada hasilnya mana tuh? Lu copot dah nih kalau gua. Kenapa dah? Kagak Jadi iya, katanya beres. Nggak beres banget. Baru mau nagih, Pok. Pil gimana sih lu disuruh Bil, lu gua suruh nagih, apa lu bodoh? Ya Allah, Bil, lu bener banget, Bil. Malah pacaran di sini. Bang ini orang Kagak beres banget kan Bikin orang kesel aja, suruh nagih, mojok. Lama banget lagi. Satu-satu apa, Pok? Iya, sebel banget dah. Pok, itu sakit. Ya, bisa, kesel lama banget sih lu. Duit, no, jatuh duitnya, no. Kurang aja sih. Kubur aja masih kabur dia. Rese banget sih Kubil emang. Udah deh, Kita nagih aja yuk. Iya, yuk, nagih aja yuk. Kita parahin aja langsung orangnya di mana dia orangnya tuh? Ya, orangnya nggak ada. Mana dah tuh? Ya, susah lagi ya kita ini. Aduh. Gara-gara kubil nih kagak beres semua nih. Si kubil tuh udah kagak beres, kita kerjanya nih. Rusuh, rusuh, rusuh. Ke rumah siapa itu yuk? Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil.